Львов ақалақь, 1941 шықәса, ииуль 22. Ашарԥаз адырра ҷыда анҳау, ҳполк азыхиан аибашьра. Ҳтанкқәа еицырхәхәа ақалақь астадион ашҟа инагаз амҩаду иангылан. Шьыжьнаҵы ҳаиҿахысит. Абас иалагеит сара сзы аибашьра ду. Ҳаԥхьоит аибашьҩы имшынҵа аԥсышәала аха латин шрифт ала. Абри аибашьра ианалага, Львов дыҟан, раԥхьатәи амш инаркны аибашьра дналагылеит. Иҩызцәеи иареи, 53-тәи танктә полк, 61-тәи адивизион аԥшьбатәи акорпус ҳәа. Львов ирырымҭарц азыҳәан акыраамҭа еибашьуан, аха ирылымшаӡеит, ирырҭар акәхеит, ихьаҵит. Амшынҵа аҟынтә ҳаӷа иҽазикуан Брианск амацәаз иҭаигарц, аидысларақәа цон. Бриансктәи аидысларақәа рҿы убраҟа дыҟан, убра дагьырхәуеит иара. Атанк шнеиуаз, амина иахыԥжәеит. Амца анакы, дҭыҵит, аха дыблит. Ирацәаны иара имаҭәақәа зегьы амца ркит. Иара дҭыҵит аԥхьа. Егьырҭ иҩызцәа зҭымҵӡакәа уа иҭаблит, рыцҳа. Убысҟан ацхыраара иоуит иара. Аӡәы даашьҭихын, дырҳәазаны аганахь дигеит џьара. Нас амедеиҳәшьцәа, асанитарцәа абарҭ дышьҭырхын, агоспиталь аҿы дышьҭарҵеит. Амшынҵа аҟынтә, 1941 шықәса, сентиабр 15 рзы, 50-тәи аполк ҳахыԥхьаӡаланы Мраҭашәаратәи афронт Курски Ориоли Белгороди рхырӷәӷәарҭақәа рыла аибашьрақәа ҳрылагеит. Ржев ақалақь агаразы 15 мыш ҳаибашьит. Уи нас Ржев дырхәит, ус ахәрақәа рацәаны иман иара, хынтә, ԥшьынтә танк дҭаблхьан. Абарҭқәа зегьы еиҭеиҳәон иара. Уи амцхә салаланы исҳәар сҭахӡам, аха нас иџьабаақәа ӷәӷәаӡаны, иӷәӷәаӡаны иҟан, аиаша азыҳәан. Абри асамолиотқәа анемеццәа ртәы 100-ла, 200-ла, 300-ла ихылоит ҳәа, абас абомбақәа крыжьуеит ҳәа. Ари ҳаргьы иџьаҳшьон. Ани изаҳауазгьы оумашәа ирҳәон. Афильмқәа ҭыҵуа ианалага ишәымбаӡои ишыҟоу ажәҩан зегь рыбны? Амшынҵа аҟынтә. Уажәы атанк Т-70 сақәтәоуп. 103-тәи атанктә бригада Калинини Смоленски ргаразы ҳаибашьра ирылахәын. Иԥаҳшәеит аӷа ихырӷәӷәарҭақәа быжьба, атанкқәа хәба. Ҳҩызцәа ара иаадырԥшыз агәымшәарақәа рзы иранашьан аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа, саргьы аеҵәа ҟаԥшь аорден. 1942 шықәса ииуль 25 инаркны август 10 рҟынӡа ажәыларақәа цон Ржев агаразы. Иҳалшеит аӷа имацәаз ҳкылсны аиааира агара. Есымша атанк дақәтәан. Итанкқәа иарбанқәоугьы иҳәоит дзықәтәақәаз. Иара, нас, дшеибашьуаз мацара, ани данхәыз агоспитальқәа рҿы даныҟаз ада, есқьынгьы аибашьра далахәын. Нас иӷәӷәаны ихәыз аҩныҟа иаарышьҭқәозгьы ыҟан. Зхала ибналаны иаақәозгьы ыҟамзи. Аха иара дыхынҳәӡомызт арахь. Еиҭахгьы жәылара дцон, архәҭақәа даҽакы далаланы. Убриаҟара сцәа схыҵхьеит, убри аҳәара салагар, абри зегь сыхҭыс зегь сгәалашәо, схьаақәа, абарҭ зегь сыбла ихгылоит, иҳәон. Катиуша ҳәоума, залпового огня ҳәа иҟами, абри иҳәеит, аснариадқәа дуӡӡан абранӡа иҟан ҳәа сзеиҭеиҳәон сара. Ани избеит Краснодар, уара упапа убри убриаҟара иҟазма, сҳәеит, харантәи ҳарани исымбози, имаҷызшәа збеит. Аха нас сара специально Краснодар абри апамятник иқәгылан, убра схалан, сахәаԥшит, на самом деле, заҟа идуҵәҟьеи захаҭа. Амшынҵа аҟынтә. Аӡын 1945 шықәса ҳархәҭа ииаргоит Курск азааигәара астаница Поныри ашҟа, уи аӷа инапаҿы иҟан. Ари аидыслараҿы ааха рыҭан аӷа итигрқәа. Усҟан ҳтанк акомандир Келечиц, сара, сҩызцәа уи ҳҭыҵны автоматқәа шьҭыхны аршьаҟауаа ҳрыцны ажәылара ҳцеит. Аӷа иаанижьит астаница Поныри. Мышқәак рыла 52-тәи аполк 21-тәи атанк бригада ҳрыланы Ориол ааигәара ахырӷәӷәарҭақәа ҳрыжәлеит. Аӷа ихы дзамыхәо дықәаҳҵеит. Курская дуга иҳәон есқьынгьы. Шаҟа танк ыҟаз, аӷа шаҟа имаз, ҳара ҳтәқәа, урҭ шаҟа рықәдыршаз ҳәа, зны нҭыртәы акәшеит Курск, нас ҳара ҳтәқәа шақәдыршаз, нас егьырҭ ртәқәа шақәдыршаз, заҟа-заҟа арбџьар рымаз ҳәа ахыԥхьаӡарақәа ихамышҭӡакәа абас еиҭеиҳәон иара. Убысҟангьы дырхәит иара. Убри даара ихҭыс ӷәӷәан, убри Курсктәи ажәылара. Иара убра далахәын. Реиҳа амца ахьакуаз ажәыларақәа рҿы иахьабалак иара дыҟан. Иџьоушьаратәы иҟоуп абри, убыс дақәшәон иара. Нас игәы иалан абас иҳәон, абри 20 миллион совет уаа ԥсит ҳәа. Абри ииашаӡам, амц аҳәоит, 20 миллион сара зехьынџьара сыҟазма, сара сахьыҟаз мацара избеит, абас иахьеиқәыжьыз атанкқәа рыла иҵаан убра ишьҭан, ҳархысны ҳцон, 20 миллион рыда ыҟаӡамзи ҳәа. Абри иџьашьаны игәы ԥжәаны иҳәон, уажәы ирҳәо иалагеит, 30, 40, шәымбо шыҟоу. Амшын ҵаҟынтә, 1945 шықәса, сентиабр 29, ҳполк еибашьрала Днепр аӡиас ирит, ақалақь Кременчук азааигәара. Араҟа еилалеит ҳполки 282-тәи аршьаҟауаатә полки. Ҳҽырҭбааны ахырӷәӷәарҭа ӷәӷәа еиҿаҳкааит. Днепр ианиасуаз акәын, понтонный мост. Абас еиваԥсаны, ихҵаны, абри Днепр ихырҵеит, абри. Нас убра иқәлан дара ырсуан, атанкқәа руан, ауаа, ашьаҟауаа, нас ахәцәагьы убра ирыргон. Арахь ани ӡыла ицараны иҟан уа, нас ҳа ҳтәы ахьыҟаз аганахь. Ари ианақәларгеит, аҩыџьагьы ари ажәҩақәа ацшьтәымзи, виосла ҳәа изышьҭоу, аҩыџьагьы рыздырӡомызт. Еимаркуа ианалага иаҵашьуан, џьарак ҳагьежьуан, иҳәеит, арахь сара аԥсра саҿуп, дара исра иалагеит, иҳәеит. Нас сыԥсы зегьы еизганы срыҵаҳәҳәеит, иоушәыжь шәаҟәыҵ, иахьа го ицаат, џьара ҳаӡхыҵып ҳәа. Нас џьара, абнахь џьара ҳҿықәнажьлан, мамзар ҳзымцеит, дара иаҵыршьуан, ажәа даҳагон. Нас иара убра дышьҭан, убра дахьышьҭаз, убраҟа уажә лыхьӡ сгәалашәом, иара иҳәон, убра нас иахьышьҭарҵаз, убраҟа ирыцхраауаз, изхәышәтәуаз урҭ ртәқәагьы ирацәаны уа ашәҟәаҿы иануп. Абри Днепр ианырсуаз, абри форсирование Днепра ҳәа зышьҭоу, иԥсахәага ҭаны дбылны, фымз сышьҭан, иҳәеит, фымз. Абри сцәа зегьы абас ауразы, абри инапқәа зегьы, абри ишьапқәа, ибӷа зегьы ацәа ихыҵны аҟара. Убра сахьышьҭаз, иҳәеит, абри ушьҭа хәыҷык сылақәа аасыртуа ианалага, абра амедеҳәшьа саԥхьа дықәтәан, абри ани акризыфозма, абас ма ӡома, гьома, амҳаҵә хәыҷқәа, абарҭ абри ала, убырҭ зегьы иара абрахь иааигеит. Мариа Дымнич ҳәа абас лыжәлеи лыхьӡи иҳәон, ахш ааганы ача рзаалгон, ашәақәа рзылҳәон. Амшын ҵаҟынтә, 1945 шықәса 25 октиабр инаркны, 1947 шықәса февраль 8 рҟынӡа Воронеж агоспиталь аҟны сыҟан. Сгәабзиара анеиӷьха, 103-тәи атанк бригадахь сдәықәырҵеит. Иашьцәа алахәын, иашьеиҳаб Акакь, уигьы аума аџьабаа ихганы дыхәны дааит. Уи иԥсы иман дааит, Максим ҳәа саб иҳаб иашьа дыҟан, 42 рзыҳәан аҵыхәтәантәи асалам шәҟәы саб иахь иҩит, уи нахыс абра Воронеж аума џьара, убра нас хабарда дыбжьаӡит. Ажәылара ианцоз ашәаҳәаҳәа аниарҳәаз иҳабҳәар сҭахын. Убри сгәарԥшаауа цәгьала, избанзар, иаргьы игәарԥшаауан. Убыс иҳәон, иара ибжьы бзиан ашәа иҳәон. Абри аибашьраан иан дшыԥсыз ашәҟәы иоуеит, 45 шықәса рзы. Ашәҟәы иоуеит, аха дара еишьҭагыланы ажәылара ишыргоз, ашәа ҳәа ҳәа акомандир ианиҳәа, имҳәаӡеит иара, даламгаӡеит ашәаҳәара. Даҽазнык адҵа ииҭеит, аха еиҭа имҳәаӡеит. Даҽазныкгьы ианиҭа, иҟалазеи ашәа зимҳәои ҳәа данҵаа, иҩызцәа ирҳәеит, иан дыԥсит ҳәа. Акомандир ус иҳәеит: ҳара абыржә ҳазегьы ажәылара ҳцоит, ҳхаҭақәа ҳаибганы ҳхынҳәуа ҳаздырӡом, иуҳәароуп ашәа ҳәа ианидиҵа, ашәа аацәырызган иҳәо сҿынасхеит, иҳәеит. Убас мацара Европа днеит, Румыниа, Польша, абри Молдавиа далсны, Дунаи ирсны, Буг и Тисса, абырҭ ҳрырсны, анемеццәа ҳрыкәшеит, иҳәеит, аӡҭачы Балатон, Венгриа. Абас иҳәон, Австриа ахы иақәиҭаҳтәит, иҳәеит. Вена, Иугославиа, Чехословакиа ақалақьқәа, Румыниа ақалақь Ужгород, Брно, Прага, Братислава ҳәа абас еиқәиԥхьаӡон иара. Аибашьра гвардиа сержант ҳәа абас ахьӡ иманы, абас ихиркәшеит аҩбатәи Украинтәи афронт маршал Малиновски инапхгара аҿы. Абри ала ишьҭихит аныҳәаҿа, аиааира иазкны. Ижәит, данаауаз арахь иааигеит. Аиааира амш ҳәа ишаԥылаз ҳәа, убра Чехословакиа генерал Слобода ҳәа дыҟан, убысҟан Чехословакиа аиҳабы. Убри маи 10 рзы, убри ажәа аниҳәа, аибашьра еилгеит ҳәа, абри идуз ҩнык аҟны ҳнеит, зегь ҳаизеит, иҳәеит, идуӡӡаз ахан хьыҵәцарак аҟны. Абас абри акәтаӷь еиԥш игьежьны иҟаз астол дуӡӡа гылан, иҳәеит, 40-ҩык раҟара акыртә еиԥш, убра афатә-ажәтә еизганы, убра аиааира азыҳәан ҳәа ҳаибаныҳәеит, за победу ҳәа, дасу иԥыхьашәа иазникылеит, иҳәеит, сара абни уа маҷхәызма, ани дара ачехцәа иҭрыжьуаз ахрусталь уи адунеи аҟны уи нас ахә ҳаракын. Амни аашьҭихын, нас уи иххеит, егьит, араӡынқәа амцит. Убысҟан аиааира азыҳәан убра изжәит, иҳәеит. Чқьмаџьа хәыҷык сызбан, убра иҭасҵеит, иҳәеит, убри абрахь иаазгеит, убриоуп абри. Ари џьара ианнеилак, асасцәа аннеилак, иҭахаз рзыҳәан аӡәы аԥаҭхь ҟаиҵон, иара иҭахӡамызт уажәы. Аҩны инеиуаз зегьы, хымԥада, амни диржәуан. Дызнысыз амҩа иара инапала ииҩит. Ҳара иаҳзынижьырц абри аҩыза аблокнот хәыҷы алатын нбанқәа рыла иҩуп. Абри альбом хәыҷы иагәылоу апатреҭқәа убри иҭихқәаз роуп. Абра ирацәаны иҟоуп апатреҭқәа еилатәаны иҩызцәеи иареи, икомандирцәа ахьтәоу, иҩызцәа ахьтәоу, абас иҟоу апатреҭқәа рацәаны иагәылоуп абра. Ари усҟан дзықәтәаз атанк ауп. Изааигәаз иҩызцәа зегьы рпатреҭқәа абра иагәылоуп. Аибашьра ашьҭахь ашәҟәқәа изырҩуан ирацәаны, ашәҟәқәагьы ыҟоуп ара. Амала ани ҳара хәыҷык нас, ҳхәыҷқәамзи, ишәындыҟәра иҭаз, абри ани асаԥаҭ хәыҷ аҿҳәаны убра иҭыхны, уа абни иабџьар убри ааигазгьы, абни ажәытә наган тапанча ҳәа убригьы убра иҭан, убригьы. Убри апатронқәа абыржәгьы аҩны исымоуп сара, иара ахаҭа уи нас иӡит аха. Рқәыԥшра зегьы убри аибашьра иарҭеит, еиҭахгьы иара сабгьы 48 шықәса рҟынӡа дааныркылеит дырмышьҭӡакәа. Нас амни дзаармышьҭуеи, дзоурмышьҭуеи, амни уа аҳәарақәа иҟаз соушәышьҭ ҳәа. Иара атехника бзиан идыруан, атанкатә идыруан, амашьына бзиан, дыспециалист бзиан, ани ҿыц инеиуаз дырҵара азыҳәан ҳаурышьҭӡомызт, иҳәеит. Отличный танкист ҳәа уа ижәбеит, убысҟан ирҭаз идокументқәа абра иҟоуп, абри атанк ақәтәара азыҳәан, убри аныҟәцара азыҳәан ишилшо. Ну, Чехословакиа абыржәы нас абри ашыц иахҟьаны аизара аҟан, убра ҳәынҭқаррак аекспертцәа еизаны иҟан. Убра саргьы салахәын, Савели Ҷыҭанаа, абри екологиа аганахьалагьы убригьы далахәын. Саб убри Брно, ақалақь Брно ахақәиҭра убра далахәын. Нас ари исымҳәар ҟалозма, ара зегь уа аамҭак аныҟала, хәыҷык аԥсшьара аамҭа ианаамҭаз, сгылан исҳәеит, абас сҳәеит, абри саб абри Чехословакиа, абри агород уажә ҳахьтәоу ахақәиҭран абра далахәын ҳәа, абри хәыҷык иааҭкааны инаҵшьны ианысҳәа, убриаҟара иеигәырӷьеит. Игыланы рнапы еинҟьа иалагеит убриаҟара, гәахәала ирыдыркылеит. Сара уамашәа избеит. Ҷыҷыкәа Ҷынҷиа Аџьынџьтәылатәи еибашьра аԥхьатәи амш инаркны аҵыхәтәанынӡа атанк дақәтәаны Европа зегьы дахысит. 48 шықәса рзы иҩныҟа дхынҳәит. Атанк ицәҭаблыз рнаҩс абарҭ ижәбо аорденқәеи амедальқәеи иҭынхеит.